セントジャーメインチャネルスタートです。こんばんは。こんばんは。こんばんは。今日はスペシャルゲストとしてサマーベーコンさんをゲストにお迎えしています。ベーコンさんはシカゴの隣町に住んでいます。コットンウッドというところに住んでいて、アメリカ、そして他の国ではとてもトランスチャネラー、もうこの全部意識がドクター・ピーボルさんっていう方を全身全霊でチャネリングをされていて、全米ではとても有名な方です。で、ファンの方も多くて、私の亡くなった夫、リポとも交流があって、リポもベクター・ピーブルのチャネリングを受けていました。So, Summer, you know my ex-husband, Lipo, D. Graham. Yeah. Yes, yes. And He also, is a wonderful person. Oh, thank you so much. とても素晴らしい方でしたよと言っています。そして、Please, Summer, could you introduce yourself? Yes, I'm Summer Bacon, and I am a trance medium for Dr. James Martin Peebles, and he died in 1922. He was 99.9 years old, and he died, I think, about 4 days or so short of his 100th birthday. He wanted to live to be 100, and he traveled the world 5 times. And if you can imagine, that was way back, like before airplanes and things, and so it was not an easy time to travel. So he traveled by boat a lot, and he did a lot of he ministered to a lot of people while he was traveling. He was in all, I mean, I don't know how many parts of the world he traveled to, but he was also the United States consulate or ambassador to Turkey. And he did that for a little while. And he wrote books. He Summer, had 5. Summer. Yes. Can I translate Yes. what you said? Yes. Okay. Yes. If it's too long, Okay, I so- can't remember. Sure. Yeah. Okay. はい、皆さんこんばんは。全部覚えてるかどうかわからないぐらい長く喋られたんですけど、とりあえず覚えてる範囲で通訳をさせていただきます。皆さんこんばんは、サマーベーコンです。フルトランスチャネラーをしています。で、フルトランスチャネラーをしているその存在は、ドクター・ベーコンっていう。ドクター・ベーコンじゃない。ごめんなさい。I'm sorry. It's okay. ピーボー博士っていうね、約100年ぐらい前に生きていた、ドクターなんです。1922年生まれって言ってましたね。1922. He was born Yes. in 1922. No, he died in 1922. He died in, yeah. Yeah. 1992年に99歳で亡くなられた方なんですね。で、100歳1922年、1922, he passed away. 1992, yes. 1922. 22. 22. Yeah, and he was born. 22. Yes, he was. Yes, he was born in 1822. はい。じゃあ1822年に、誕生されて、1922年に99歳で亡くなられたということですね。で、100歳になる4日ぐらい前に、お亡くなりになったということです。で、当時まだ飛行機の時代ではなかったときに、世界を5回ぐらい、5周ぐらい回られたそうで、よくボート、船で回られていたそうです。で、回っていたところでいろんな牧師さんのようなことをされていたりとか、あとトルコの、アンバサダー、大使をされていたということです。はい。はい。Okay, so please continue. Okay, yeah. When he died, he came through one of his friends at his own memorial service. And he was he spoke through them because they were a trance medium, and he said in heaven there is no rheumatism. That was the first thing he said, because he had rheumatism in his hands
in his body, and he was he said when he died he didn't feel any pain anymore. So that was pretty an interesting perspective that he gave everybody immediately. はい。で、彼が亡くなった時にお葬式に一人お友達が来られた方が、やっぱりチャネラーで、チャネリングのできる方で、で、天国には、sorry, Summer, did you say there was no pain in the heaven? No pain in heaven, yes. Okay. はい。天国には痛みというものが存在しないんだよっていうことを教えてくれたっていうことです。Okay. Yeah. And so anyway, I met him through another trance medium, and I was going to well, okay. So one of the things I need to say, I met him through another trance medium, and I very much wanted to know that God and Spirit were real. I really wanted to know that they, in a tangible way, that they were real. And so when I saw Dr. Peebles speaking through this other trance medium, I thought, my goodness, I have to do that in order to feel it, to feel Spirit, to really know that they are there and that I'm safe as well. Because a lot of people have fears of demons and all kinds of stuff. And I wanted to know I was safe. I wanted to know that God's love was real and constant, and that God basically had my back and, was going to take care of me. And so I explored this by reaching out to Dr. Peebles with the understanding that he knew I existed, but I needed to know that he existed. And so I started reaching out with my heart. Yes. Okay. Yeah. Can I translate what you said? Yes. で、そのミスタードクターピーボーが実は他の方がチャネリングをされてたんですね。で、それを見て私もすごくやりたいと思って、でそれを目に見える形、ちゃんと感じれる形で自分もやってみたいということを思ったんですね。でもそれはそのスピリットたちつながった時に、悪魔とか怖さ、そういうものを感じずに、ちゃんと安全な状態で神とつながりながらできるっていうことを知りたかったので、すごくやってみたかったんですね。で、どこまで行きましたっけそれで、それで、彼は、そのドクター・ピーボーは私がここに存在してるっていうことを彼は知ってたんですけれども、私は彼が存在してるっていうことをちゃんとわからなかったんですねっていうところで今終わってますので、続けていただきたいと思います。Okay, Summer, thank you. Please continue. Yeah. Oh, sure. So I started looking for Dr. Peebles with my heart, and eventually, I'll make the long story short. Eventually, what happened was I woke up in the middle of the night, and my body was sitting up. And I could hear words coming out of my mouth, but it wasn't me doing it. And I thought, for a minute, am I in my body? And so the reaction that I had was to go to a mirror in the bathroom. So I was out of body. I was out of body. I went into the bathroom, looked in the mirror. I saw my ethereal body like a ghost. And I was like, oh my gosh, if I'm not in my body, who is? So I went back to my body, and it's like I went into my body and merged with this being that was so loving, so benevolent, and I could feel the love. And the words that were coming out of my mouth were, God bless you, God bless you, God bless you. And my eyes were open, but I hadn't done it myself. It's like my body was sitting up because of this being sat my body up. And as I came through, the being left. And there I was sitting in bed with my eyes open in the dark, thinking, what just happened? And next to my bed, I heard two voices. And one was very beautiful, angelic female, and the other was a male. And the male said, and the love that was there was just overwhelming. I still feel it when I talk about it. Okay, thank you. Yeah.
can I stop Yes, here? yes, yes. Okay. Mhm. で、それで、すごく長いストーリーなんですけど、それを短くすると、その心でずっと感じてやりたいと思っていたら、ある時、夜中に、目が覚めて、で、体がこう起きてたんですけれども、口から勝手になんか言葉が出てきたそうなんですね。で、それは自分ではなかった。自分の言葉ではなかった。で、どうなってるんだろうと思って、トイレに鏡を見に行ったんですね。で、その時は私は自分の体からもう出てしまっていたので、鏡を見た時にまるで自分が幽霊みたいだと思ったんです。で、私はその体の外に出ていて、誰かが自分の体の中に入っていた。でもその存在っていうのはとても愛おしい感じで、ずっとその言葉が出てきたんですけど、それが God bless you って神のご加護がありますようにっていう言葉が何度も出てきたんですね。で、その時私の目はずっと開いていました。で、その存在が出ていった時に、男性と女性の2人の声が聞こえました。Okay, thank you. Yes, and so the two beings next to my bed, one of them said, the male voice said, so what do you think? And the female said, well, it looks like destiny to me. You might want to tell them, you could tell them the rest of that story and then I'll move to another one. Yeah. Okay. で、その2人の、男性と女性の声なんですけれども、男性がどう思うって言ったんですね。そしたら女性が、いやもうそれは運命でしょうって言いました。So who are those two people? Well, I found out later that the male voice was Dr. Peebles and the female voice was his assistant, basically, an rather angelic being, I guess, named Harmony. And Harmony. Yes, Harmony. And Harmony. Yes, harmony, just like music, like harmony. And I guess she's in training to take over when he decides to move on to something else besides, channeling through people. So, yeah. And I was going to say, so my last name is Bacon. And in my family, my grandmother said that we are descendants of Sir Francis Bacon, who was Saint Germain. So it's so interesting that we have this connection, and so yeah. Okay, thank you. Let me translate. Okay. Yeah. So その男性と女性はじゃあ私が誰だったんですかって聞いたんですけれども、その男性の声っていうのはドクター・ピーボー博士。で、女性の方が多分エンジェル、アシスタントって言ってましたけども、アシスタントでハーモニーっていう名前の、そのドクター・ピーボーのアシスタントですね、がいたと。で、サマーさんの、ラストネームですね、姓はベーコンって言うんですけれども、で、おばあさんから教えてもらったのは、そのベーコンっていうのは、実はフランシス・ベーコンの私たちは子孫なんだっていうことなんですね。で、フランシス・ベーコンっていうのは、セントジャーメインの時代を生きるを読んでくださった方は知ってると思うんですけれども、セントジャーメインの生まれ変わりの一人が、フランシス・ベーコンなんですね。ちょっと今鳥肌立ちましたけど。それで、はい。そう、同じ魂で、フランシス・ベーコンの時には、シェイクスピアの、あれを書いた時ですね。そうですね。シェイクスピアのこの、なんていう、劇を書いた時代の、美曲とかね。はい。シェイクスピアという名前を借りて、フランシス・ベーコンの時に書き上げたんですね。で、まさにそのフランシス・ベーコンの末裔がサマー・ベーコンさんです。そうですので、こういうふうにご縁があって出会うっていうことが、すごいね、びっくりしてますというかね、驚きですっていうことですね。OK。で、アイルさんもね、知らなかったので、知らなかった、ベーコンさんっていう名前知らなかったので、この前ね、ちょうど打ち合わせをしたときに、フランシス・ベーコンの子孫って言って、私たちもなんか鳥肌だったんですよ。So we got goosebumps.
Summer, when we heard that you are ancestor, the offspring of, Francis Bacon. So, it was, we were maybe destined to meet each other. I think so. Yeah, I think so. I want to ask our listeners to something, a question. If they have a question to you, can we ask? 今ね、聞いてくださっている方で、サマーさんに質問がある方は、ぜひ、コメントをしていただければ、質問をしたいと思います。お伝えしたいと思います。で、またこの後でね、録画もしようって言ってますので、皆さんからいただいた質問をサマーさんにして、チャネリングをしていただいて、答えていただきたいと思いますので、ぜひ、たくさん質問をね、寄せていただければと思います。で、OK、サマー。はい。Yes. そのトランスチャンネルなので、もう本当に人格が変わって止まらないで、喋り始めるので、ちょっと翻訳が同時通訳難しいため、それは収録にさせていただきます。でも、ちょっと多分これ、ライブでね、生で聞きたいという方もいると思うので、ちょっとだけ自己紹介、ドクターピーボーさんにしてもらいたいんですけど、聞いてみましょうか。Wow. OK。はい。私、ついていけないですけど、いいですか？っていうか、ただ紹介だけ通訳なしなので、ただ、はい。じゃあフルトランスになっていただけるかどうか。で、そのエネルギーをぜひ皆さんに発してもらって、で、翻訳なしなんだけど、ぜひ。そうですね。エネルギーだけ感じていただいたらいいです。So, Summer, would it be possible for you to get connected to Dr. Peeble right now? And if it's okay for you, we'd like to feel the energy, his energy. Although I can't translate because he talks very fast. But just for a few minutes or just for a very short time. As you can see, I'm having trouble with my earphones. They keep falling out. So I can sure show you. Yes. Okay. And じゃあ今からお見せしますね。And just name and just name. Could you ask to the people name and just send love energy to Japan and Japanese? Absolutely. Yes. Let me just. Yeah, he's fine with that. Yeah. なんか今聞いてもらったら、はい、大丈夫っていうことです。で、日本人の皆さんに向けて愛のエネルギーを届けますということで。Are you ready? Yes. Okay. Hopefully these stay in. Okay. God bless you, Dr. Peebles. Here it is a joy and a blessing when man and spirit join together in search of the greater truths and awareness. God bless you indeed, my dear friends. We love you so very much. And goodness gracious, if you would like to translate this for the audience, you certainly can. And we will simply sit here and, if you will, as you've asked and requested, because you're such beautiful spirits, we will transmit the energy to the entire country of Japan, and why not will it engage together and give it to the world as well. God bless you indeed. God bless you indeed. God bless you, my dear friends. Would you have any questions for yours truly here, or shall we allow the dear channel to return, yeah? 今、皆さんぜひ手をかざしてみてください。エネルギー感じると思います。で、オープンハートでこのエネルギー感じてください。そしてもしも私に質問があるならば、この今送ってくださいと言っています。もう愛を皆さんにこの瞬間送ってて、私はこのエネルギー感じながら指先がものすごい感じてて、もうここがキューンとなってます。この大きなドクターピープルさんの愛を今生で受け取ってください。
God bless you indeed. Wonderful, yeah? Yeah, God bless you indeed, my dear. For a moment here, we shall allow the dear channel to return, but we love you so very much. And go your way in peace, love and harmony, for life is indeed a joy. And all you have to do is you enjoy the journey to your own heart. And certainly to your own enlightenment is simply lighten up just a little bit more. God bless you indeed. Oh, hi. Thank you so much. でね、 Is that okay? した Yeah. かで、ドクター・ピーボーは、そのインド人とスコットランド人の血が流れてるので、まるで英語に訛りがあるので、本当に翻訳難しいんですね。全部じゃないですけども、捉えられたところだけお伝えすると、その日本で聞いてくださっている皆様に、そのエネルギーをね、トランジットってお送りしますっていう。で、いつもこう愛とハーモニー、調和に溢れていますようにっていうようなメッセージでした。で、それと同時に Thank you so much. Thank you so Oh, much. you're very We welcome. felt a lot of energy. Oh, It was you so did good. strong. Oh, good. Yeah, so Yeah. strong. Oh, wonderful, wonderful. Yeah. Did people who are listening, did they feel anything? Yes. And his Yes. energy touched my deep heart. So Oh, I felt. yay. Thank you so Yeah, much. Thank you. I felt a lot with my hands and fingers. Oh, nice, nice. Yeah. Yes. Yeah. サマーさんはね、フルトランスチャネラーなので、チャネリングしてるときは自分が何を言ってるかもう全く覚えていらっしゃらないので、戻ってこられたときに、どうでしたかっていうのを今ね、聞かれてましたけれども。で、これをね、リカちゃん。下がピリ、this comment, she said, thank you so much, your love. And I felt my tongue, something. Oh, good. That's like Oh, shiver. good. Yeah. Mm-hmm, mm-hmm. Oh, that's fantastic. It was oh, awesome. now I have goosebumps. サマさんが鳥肌立ったって言ってます。でね、で、最初はこれをずっとやっていただこうかなと思ってたんですけれども、サマはフルトランスに入るともう止まらないんですよね。で、この前、アイルさんとね、ちょっと打ち合わせをしたときに、これは私ずっとはできないので、後で収録しましょうっていうことになったんですけども、雰囲気だけでも今見てくださってる方にね、感じていただけたと思いますし、エネルギーもね、すごく感じていただけたと思いますので、なんか愛溢れてます。背中がゾクゾクしました。Another person said that she had goosebumps or on her back. Oh, wow. So, Mr. Toki, please I'm so happy. share. トキちゃん、シェアしてください、何か。本当に違う存在なんだなってのはよくわかりましたし、僕はずっと英語が全然わかんないんですけど、エネルギーはすごい感じたんで、本当になんかこう手をかざしたときにすごくこう感じるものがありました。ありがとうございます。Okay. He said, I don't understand English, but I felt a lot of energy, and I was sure that another being was inside you. Thank when you. When you got connected to Dr. Peeble. Yeah. And I want to make it clear that I did this work for me because I needed to know God and Spirit were real. So when I channel, I never expect anybody to believe in what's happening or what's being said, because everybody's on their own journey. And if you're skeptical and you go and you leave more skeptical and say, "Oh, that's not real," that's fine. Then you know more about who you are. And if you get something from this and it resonates, that's beautiful. So. Okay, thank you. 私はこのチャネリングっていうのは自分のためにやってるんですね。人のためにではなくて自分のためにやっています。で、自分でそのドクターピーボーにつながることでいろんな、例えばスピリットのエネルギーであったりメッセージをもらえるんですけれども、
皆さん一人一人がそれぞれの人生っていう旅をね、歩んでいらっしゃると思うんですけれども、私が伝えたことを別に信じてもらわなくても全然構わなくて、なんて言うんだろう。スケプティカルって言ってましたので、なんていうの、なんか信じられないと思ったりとか、思われるかもしれないんですけど、それは別に関係なくてっていうね。私は自分のためにやってるんですっていうことです。Yeah. What's a great message, Samar. I love Thank that. you so much. Yeah. I mean, I think that each one of us, we just need to be true to ourselves. We know ourselves. God knows who we are. And that's really all that matters. You know who you are. It doesn't matter if the rest of the world doesn't. They don't have to. It's just important that we know who we are and that we're good with God, you know? はい。みんなそれぞれ自分がどういう人間なのか、自分にとって、ちゃんと真実であることが大切なので、人がどう思うかっていうのは関係がないんですよね。はい。Yeah. So I don't know. I'm feeling very emotional. I feel very honored to be here with you, with all of you and all of the listeners. It's just beautiful. And thank you. It really, really touched my heart that so many people who were listening actually felt the energy and felt Dr. Peebles. He is so big. His energy is so immense that he says when he comes through me, it's just a hand. It's like a handprint. It's a small portion of who he is, because his energy is like high voltage, and my body is like a low voltage wire. And if he were to come in completely, he said my body would explode. So he has to actually lower his frequency, and I raise my frequency, and then we mesh together. So Okay, thank you. 今、この番組にね、出演させていただいて、今すごく私はとても光栄だと思っていて、とても感動していますって。で、皆さん、聞いてくださってる皆さんからのエネルギーを感じて、愛を感じて、とても感動しています。で、ミスター・ピーボーのエネルギーというのは本当に大きいので、もし彼のエネルギーが全部私に入ってきたら、私はもう爆発してしまうぐらい大きいので、ほんの一部なんですけども、私が自分のエネルギーを上げて、彼がエネルギーを下げたところで、多分コネクションしてるみたいなんですけども、本当に大きなエネルギーなんです。っていうことですね。And it's all energy. That's what we are, and that's why we can connect over the long distance. That's why Dr. Peebles can connect with you. Even if you think about it, we're having a conversation on the internet, but I can feel you. I feel something with you. I feel love. I feel delighted. I get to know you. I sense you. And you're not even in the room with me, but you really are, because we're connected. We're all one. So we're not ever really, the separation is an illusion. So it's yeah. Okay, thank you. 私たちはみんなエネルギーなので、距離は関係ないんです。で、今、皆さんと同じ部屋にはいませんし、インターネットでつながっているんですけれども、もう、それで皆さんの喜びとか、愛を私は感じることができるんですね。だから距離は関係ないです。みんなエネルギーですから。で、今、はい。質問が来ましたね。So we got a question. Okay. Okay, so how should we deal with the change of, this very important time? How can we be prepared for, this dramatic change? Yeah. Well, Dr. Peebles says that we are moving into the fifth dimension of a greater understanding of love. And this is a school called Planet Earth. And we're here to learn about loving and being loved. And so to deal with the times is, if you really do believe and understand that this is a school,
I imagine, let's see, how can I answer this? I imagine so many of you are empathic, that you feel the world and what's going on in the world. But one of the things that Dr. Peebles tells us is to realize that it's not necessarily happening where you are right now. Right now, we're having this lovely conversation. It's a beautiful day, and there's a lot of chaos and strange things going on in the world, but it's kind of like it's the tilling of the soil. And eventually that's going to stop. It's going to bring up all the junk, all the creepy crawlers of the earth. And then we're going to examine that. And eventually we're going to come back and be united closer in love. It's really a time, it's not difficult. It's not an easy time. I mean, not easy at all. But it's really just remember who you are in all of this and stay awake. Just stay awake and don't get sucked into the drama as much as you can. Try to stay out of it. Be loving, be kind. I think that's really the answer. Well, thank you very much for the great answer. 今、地球は5次元に移行していて、5次元の愛を私たちは、今地球でね、地球という学校で学んでいます。で、いろんなカオス、混沌があったりとかしてるようなんですけれども、たった今この瞬間っていうのは、私たちは楽しい会話をしていて、愛のある会話をしていますよねっていう。で、いろいろ起こっていますけれども、それはもう終わっていって、私たちはつながって、もっと近くつながっていくようになります。確かに、大変な時期ではあるんですけれども、ドラマの中に入り込まないでください。はい。アイルさん、補足あったらお願いします。大丈夫、そのまんまです。はい。いいですか？はい。大丈夫です。ありがとう。Well, thank you very much. Thank you so much. And thank you to the listener who asked the question. Thank you. Oh, Taki said, yeah. トランスレートしましょうかね、このコメントね、Taki。はい。So, one of the listeners says, Summer, as you said, that we're getting a lot of love, collecting a lot of love. I totally agree with you. Oh, thank you so much. Thank you. Yeah, it really is that. That's our job to love, to be as loving as we can be, and especially towards ourselves. A lot of people forget to put themselves in the equation of life. So don't forget that it's okay to love you as well as the rest of the world. If you love the entire world and you heal the entire world, but you haven't healed yourself and you don't love you, then there's still more work to do. That's usually the last place people go is here, you know. Okay. まず自分を愛することからがとても大切なので、それをやってください。もちろん地球全体を癒したり、地球を愛するって大切なことなんですけれども、自分のことを愛せないとそれできないので、結構それ難しいことなので、自分に優しく自分を愛してください。はい、ありがとうございます。で、今ね、私のここに、LINE のこの QR コードがあるんですけれども、これは LINE の、なんて言うんでしたっけ？この QR コードを入れると、公式ページですね。そうですね。LINE。はい。で、この公式ページを申し込んでいただいた方に、これから収録するサマー・ベーコンがチャネリングするドクター・ピーブーのメッセージを聞くことができるんですよね。OK？ OK。はい。なので、ぜひ、公式の LINE 登録者のこの登録してください。そして、ドクター・ピーブーの言葉をぜひ受け取ってください。はい。OK ですね。はい。はい、じゃあ、最後に、ドクター、ピーブでも、サマーでもいいんですけど、みんなで同時にお祈りしたいと思います。はい。はい。で、ぜひ。We like to pray together.
Yeah. All Yes. of us. 今、 Or you or が Dr. Peebo, it doesn't matter. So let's pray together. That's Together. my Okay. suggestion. うんうん、 Okay. で、 Yes, yes. 地球上にたくさんの光が下ろされて、その地球上の上にいる私たちみんなのハートにもたくさんの光が灯されている状態。それをドクター・ピーボーさんに投げかけて、ドクター・ピーボーさんのエネルギーで私たちも一緒にそれをお祈りしたいと思います。So, Summer, please ask Dr. Peebo to send us a lot of lights to all of us on the planet and also the earth. Absolutely. Yes. And we will pray Yes. together. うんうん、 Yes. で、 Okay. Okay. First, English OK. Then, 私たち聞いてる皆さんは今、私が言ったことがなされてるとイメージしてください。それだけで大丈夫です。で、ドクター・ピーボーが私たちのハートにたくさんの光をもたらし、同時に地球全体に下ろしてくれます。はい。ありがとうございます。So who's leading the prayer? ドクター・ピーボー。we Dr. just Peebo. receive that light. The image. Yeah, we Okay. need Okay. to receive energy and Yeah. light from で Dr. 皆 Peebo. さんお祈りしてください。すべて地球上に必要な光がもたらされ、私たちのハートにももたらされています。God bless you, Dr. Peebles here. My dear friends, you are beautiful spirits. You are light, you are love, you are inspiration, and you are truth. My dear friends, it is a beautiful day. And my dear friends, we look forward to celebrating with you the pleasures, the treasures, and the wonders within the day. You being one of those pleasures, treasures, and wonders. Remember, you are part of this world, part of this equation of expansion of the universe. And you, my dear friends, are important. You are valuable. You, my dear friends, are an integral part of this expansion into greater love. The universe, my dear friends, is always expanding. There are always new possibilities. And we ask that you now surrender into your deepest, deepest heart and sense the life that is within you. The opportunities are endless. And so, my dear friends, as you surrender there, you are touching all of life because you are one with it. You are not separate from it. Relax, release, and surrender, and let us send beautiful energy to this beautiful school called Planet Earth. God bless you indeed. Feel the balance and the peace. 自分の中でバランスをとって、そしてハートの真ん中で幸せを感じてください。I'm back. Thank you so much. You're welcome. Thank you so much. Almost I cried. I felt. Aw, Thank you so thank much. you. You're Yes, very I felt a welcome. lot of energy too. Thank you. きっとね、 Thank you so much. 皆さんも感じていただけたと思います。はい今日は本当にスペシャルゲストで、サマーさん、そしてドクター・ピーボルさんがゲストとして来てくださいました。で、私たち一人一人のハートにたくさんの愛を届けてくださいました。Thank you so much, サマー。ありがとう。 You are very welcome. Yeah, thank you for coming as a special guest. I'm really sure that all the listeners enjoyed, Yeah. having Thank you. you. Thank you Thank you so so much. Thank you so much. Thank you. Thank で you. 皆さん、ぜひこの LINE の公式 LINE に登録してください。この後に録画したものを皆さんにお届けします。じゃあ、こういうところでトキちゃんお願いします。はい。はい、もうありがとうございました。はい。あとですね、はい。ちょっと、はいまあお知らせとしてですね、まあ、9月の1日から3日に淡路島でリトリートもやりますのでね、ぜひですね、これご覧いただいてですね、また、アイルさん今来日してますのでね、ぜひ、日本です。はい。はい、参加されたい方は、またご参加いただけたらと思います。9ということ月でね1、2、3の2泊3日です。淡路島です。はい。ねはい。はい、今、QR コードで出ておりますが、はい。ご参加い Thank ただ you け so much, あ Summer. Now, this live
session is closed, but after that, please channeling with him, Dr. Peeble. We will record. Okay? Oh, okay. Okay. After this, okay? Thank you. Okay. はい、ありがとうございます。じゃあ、now we close now. はい。 Yes. For people, okay? ありがとうございました。Thank you. Thank you. Bye. Summer, thank you very much. Thank you. Thank you. Bye-bye. Bye.